ma hudokkon on. Ia na hutabehon i, ndang holan dohot i, tong hupasahat tu hamu tulang na tutu. Ate, asa tong baen hamu songon damot na rap hita tutu, Jadi, songon i ma, songon i ma, hatahon hamu, jalo muna ma, hulahula dohot tulang. Raja Pardede nasida be. Raja Simarmata, raja i, Raja Silitonga. Anggo di rohanami nian, ingkon pasahatonnami do ulos holong. Alai alani protokol kesehatan, tapi ingin dihatahon amangboru ate. I do tulang. Nah, berarti alai anggo parbutir. Pos do rohanami tulang, jaloonnami do, denggan do jaloonnami. Olo tulang. Olo, angka tangiangmuna tulang. Alai anggo ulos ndang mardalan be. Ia anggo di pandemi on tulang, ba molo tung pe ndang na mangajari santabi, sampulu jari-jari ndang na mangajari hamuna tulangnami. Emma, di hamu tulang. Molo sian hami tulang rorobot Raja Silitonga. Denggan ma i dalanhonnami, ulahonnami di ari marsogot, di angka pangidoan. Anggiat ma tutu, di ari-ari angka na mangihut, boi muse hita mardalan ulaonta, ulaon Batak, naung taulahon na saleleng on. Songon i ma sian hami Raja Silitonga, tulang rorobot, boti ma. Mauliate ma tulang, jadi songon i ma. Amangboru na burju, sian hami horong ni hulahula dohot tulang sude, molo adong pe nuaeng angka tambahan na ro menyusul sogot. Jala molo tung ro Pardede, tong satolop hita, asa tong nasida pasahat. Uli tulang, uli tulang. Sampe nang taputus saonari, alai molo adong do haha parhutulami Raja Pardede ro, denggan do tong nasida pasahathon ulos sampe tua, tu amangboru nami on. Uli, mauliate. Jadi, songon i ma ra, na boi pasahat hami, ai nga mangko tahe, nga masuk tu jam, nga masuk tu jam 2 na, nga. Santabi bolon ma tulang, alani situasi saonari on, anggo ingkon namborumuna, inong nami, nunga masuk tu jabu-jabuna, alai tong do mangido hami tulang, di na laho mamereng hamuna, nang tingkos inong nami tu jabu-jabu na so minumkan di tanganna. Oh, mauliate ma. Tulang. Jadi, alai sebelum tabereng tulang, uju hami hamuna di na masuk inang nami tu jabu-jabuna so minumkan di tanganna, jolo masipasahat tahi ma jo hami, dohot masipatingkosan, ate anggo pe angka na tertinggal, dohot angka dongan sahuta nami. Mauliate ma, mauliate ma. Mauliate tulang. Jadi songon i ma di hamuna dongan sahuta nami, dongan sahuta nami, holong marsihaholongan, i do ate. Jadi, atik beha adong na hurang dope angka na lipe, hupasahat hami ma asa tong denggan ulaonta di marsogot, ala hamu do dongan nami laho manghobasi di inang na tahaholongi pataruhon tu inganan parsatongkinan on, partingkian hupasahat hami tu hamuna dongan na marsahuta on. Na uli angka na denggan, hupasahat hami tu hami dongan sahutamuna. Di hamuna, gabe dongan sahuta nami. Apala tingki on, tung tangkas dope dihut hami, konsep na pinasahatmuna tu horong ni hulahulanta dohot tulang. Siala ni i, tung tangkas dope dihut hami, denggan jala uli do, saluhut angka naung rencana on. Molo sian hami dongan sahutamuna, di ari marsogot, tong do na gabe sada ulaon hita, laho mangulahon boha ma asa denggan parborhat ni inang hatubuan on. Songon i ma jo hata sian hami dongan sahuta. Mauliate. Mauliate ma, pangkuso ba hupasahat hami tu hamu dongan sahuta nami. Nunga dituturi hami hamu tutu dongan sahuta, di na laho hita sogot mangarangrangi, di na pataruhon inang na tahaholongi tu inganan parsatongkinan i. Jala pos do roha nami, di na marsogot donganmuna dope hami, rap hita laho manguluhon, laho pataruhon inang na tahaholongi on tu inganan parsatongkinan i. Mauliate ma hupasahat hami tu hamu. Nang songon i ma tu hamuna. Hupasahat hami partingkian on tu hamu boru nami. Jadi mauliate ma di hamuna, hulahula nami na pasahat partingkian on tu hami. Nang songon i ma di hita, boru ni hulahula i, boru Lubis manang boru ni Borbor marsada. Ala ni pangido hulahulanta partingkian tu hita, asa jongjong ma hita tuson, ise ma hita na mandok hata. Jadi mauliate malambok pusu ma dipasahat hami tu hamuna raja ni hulahula nami, Raja Lubis. Ala dipasahat hamu do partingkian on tu hami raja ni parboruonmuna. Songon i ma di hamuna angka tulang nami, ompung nami, raja ni hulahula ni hulahula nami. Nangkiningan nunga mansai denggan dipaihutihut hami angka pangkataionmuna dohot raja ni hulahula nami. Alani i mandok mauliate sian hami parboruon ni hulahula nami, mandok mauliate godang do hami tu hamuna, tu hulahula nami, hula ni hula ni hulahula nami, nang songon i angka tulang nami dohot angka ompung nami. Di siala naung denggan ulaonta laho paborhathon inang naung saur matua on. Alani i di hamu hulahula nami, molo hami do sian parboruonmuna, na rade ma hami mangulahon aha ma sisuruon ni hamu angka hulahula nami, na rade ma hami angka parboruonmuna laho mangurupi hamu angka hulahula nami, jala siap ma hami aha disuru hamu, na rade ma hami angka borumuna. Songon i ma jo partingkian na dipasahat hami ma tu hamu raja ni hulahula nami. Mauliate. Mauliate godang ma hupasahat hami tu hamu boru nami, nga pos roha nami, jala i do tutu na tong dohononmuna do hami di ulaonta di na marsogot, di na manjalo hulahulanta hita dohot angka tulangta. Jadi raja nami, na masipul be di hami angka na masipaingotan dongan sahuta nami dohot boru nami, nang songon i di hami na mardongan tubu. Boha tulang, goar nami ma hamuna laho mamereng, laho mompo borumuna inong nami. Olo, amangboru. Diulahon hami ma be tulang. Ro hami. Jadi di hita na mardongan tubu, nang songon i di hamu boru nami, asa masuk ma hita tu bagas di na